Genesis penod 16. Nid oedd plant gan Sarai, gwraig Abram, ond yr oedd ganddi forwyn o eifdes o'r enw Hagar. Dywedodd Sarai wrth Abram, edrych yn awr y mae'r arglwydd wedi rwystro i mi ddwy'n plant. Dos at fy morwyn, efallai y caf blant ohoni hi. Gwrandawodd Abram ar Sarai. Eisiau dechrau, trwy ofyn cwestiwn i'r plant. Dwi ddim yn gwybod yr ateb, neu dwi ddim yn gwybod os ych chi'n gwybod yr ateb. Ydych chi'n gwybod beth yw DIY? Griffith, beth yw DIY? Do it yourself. Do it yourself. Da iawn. I rai ohono ni yn yr ystafell y bore yma, mae DIY yn weithgarwch rwystredig a pheryglus. Mae rai o'n ni, dim ond i ni gyffwrdd pethau, mae yna debygrwydd y bydden nhw naill ai yn dadfeilio, neu yn torri, neu yn ffrwydro. I rai ohono ni yn yr ystafell, mae e'n well gadael pethau i'r arbenigwyr. Fe all DIY fod yn fenter trychinebus. Nawr, mae'r hyn sydd yn wir i ni yn y byd ffisegol, i rai ohono ni, yn sicr yn wir i bawb ohono ni yn y byd ysbrydol. I fynd ar ben ein hunain, do it yourself. I fynd heb ddiw. I fyw hynny yw ar ein reswm ein hunain, ac ar ein adnoddau ein hunain, ar ein deall ein hunain. I wneud ein hunain, heb ffydd, heb ddiw. Gall hynny, neu fe fydd hynny, nid gall, ond fe fydd hynny, yn arwain at ddryswch, ac at fethiant, a thrystwch, a phechod. A dyna sydd gyda ni yn y benod tryst yma sydd o'n blaen ni y bore yma. Unwaith eto, mae'n ein taro ni yn dydi gonestrwydd y Beibl. Ni wedi gweld hyd yma yn ein astudiaeth ni y cawr o ddyn yma, Abram. Ni wedi rhyfeddu ato fe ac at ei ffydd. Ond y bore yma, rydyn ni'n rhyfeddu at pa mor ffôl yr aeth e, a pa mor llwfwr ac angrediniol yr aeth e yn y benod yma yn ei fywyd e. Dyw'r Beibl ddim yn cuddio beiau pobl. Does neb yn berffaith, ac ein ni'n gweld fod hyd yn oed y goreuon wedi ei gwneud o gig a gwad. Ni wedi gweld fod Abram yn y benod cyn hyn wedi bod ar ben y mynydd. Eich chi'n cofio fod Duw wedi dod ato fe unwaith eto ar ôl digwyddiadau anodd penod 14, lle bu e mor arwrol yn ymladd yn erbyn Cedor Leomar a'r brenhinoedd eraill yna, ac achub i nai Lot, a gwrthod yr anrhegion oddi wrth brenin Sodom. Ar ôl hynny mae Duw yn dod ato fe ac yn addo mab iddo fe, o'i gorff ei hun.
ac yn cymryd e mas ac yn dangos y ser iddo fe yn y nos, ych chi'n cofio, ac yn dweud wrth Abram bydd y disgynyddion ni fel y ser. A fe gredodd Abram, a fe gyfrifodd Duw iddo'n gyfiawnder. A fe welson ni wedyn o Sul wetha, y seremoni ryfedd yna o'r anifeiliaid yn cael ei hollti a'r mwg a'r ffwrn yn mygu a'r torch tanllyd yna yn dod, Duw ei hun yn dod ac yn sefyll rhwng y cyrff marw yna ac yn gwneud cyfamod gydag Abram. Ond fan hyn, mae pethau yn newid. Fan hyn, mae amgylchiadau yn wahanol iawn i Abram. O iawn, i ni edrych ar y benod, a jyst nodi geiriau allweddol. Geiriau allweddol o'r benod. Neu am y benod. Ac does dim cyfleth renni gen i y bore yma. Felly, rhaid i chi gofio y geiriau yn ofalus i chi. Y gair cyntaf, gwasgedd. Gwasgedd. Nid oedd plant gan Sarai. Maen nhw'n eiriau trist sydd yn ein taro ni eto. Nid oedd plant gan Sarai. Nawr oedd Duw wedi addo. Wedi addo bysa Abram yn cael disgynyddion. Mwy nag unwaith ni wedi gweld Duw yn dod ac yn addo hynny. Ond dyma reality. Dim plant. Dim byd wedi digwydd. Mae wedi byw nawr yng Nghanan am 10 mlynedd. Ac mae'n mynd yn hen. Mae'n 85 mlwydd oed. Mae amser yn mynd yn ei flaen. Mae'r cloc yn ticio. A mae'r peth yn gwasgu ar Abram a Sarai. Oedd Abram wedi cael y profiadau rhyfedd yma ym mhenod 15. Ac eto dyma reality y peth. Dim plant. Dim byd wedi newid. Ac oedd hynny'n rwystredig iawn i Abram ac i Sarai. Dim yn digwydd, a dyma'r pwysau arnyn nhw. Sawl gwaith mae hyn yn codi ni fel pobl Dduw. I ni'n cael ein codi i uchelfannau yn dyn ni. I ni'n cael rhyw brofiadau da, falle Sul da. Ac wedyn mae bore llun yn dod. Ac i ni'n dod lawr i'r ddaear gyda rhyw glec mawr. I ni'n gwybod am hynny. I ni'n cael ein codi trwy rhyw gyfnodau hapus, rhyw gyfnodau llywyrchus, rhyw brofiadau mawr yn ein bywyd. Ac wedyn mae yna rhywbeth yn dod, hen broblem fel arfer. Rhyw broblem yn ei meddwl sydd wedi mynd, a ni wedi datrys e. Ond mae'n dod nôl, a mae'n bwrw ni. Neu falle rhyw hen bechod. Rhyw bechod hyn ni'n methu gael gwared. Ac yn ni'n meddwl, hei, wedi cyrraedd nawr. Ond wedyn ni, mae'n dod nôl, ac mae yn bwrw ni lawr. Yn cofio Pedr a Ioan a Iago gyda Iesu Grist ar ben y mynydd. A mae Pedr yn dweud, da arglwydd yw i ni fod yma. Ar ben y mynydd. Ond oedd rhaid i nhw fy nôl yn dod lawr. A mae'r un peth yn ein profiad ni. I ni'n cael profiadau fel penod 15, lle mae Duw yn dod at ni. Ond wedyn i ni'n cael fod hynny'n cael ei ddilyn gyda penod 16. Lle mae'r gwasgedd yma, reality y peth. Dim byd wedi newid.
mewn gwirionedd, gwasgedd, pwysau. Mae Iesu Grist wedi'n rybyddio ni'n diwedd. Yn y byd, gorthrymder a gewch. Ystyr y gair gorthrymder fyna yw pwysau, yn llythrenol, gwasgedd. Yn y byd, byddwch chi'n cael, hynny yw disgyblion Cristnogion, byddwch chi'n cael gwasgedd, pwysau. Yn ail, yr ail air, gwasgedd, methiant. Methiant. Mae Abram fan hyn yn amlwg i ni gyd yn methu'r prawf yn dydy. Mae ffydd yn cael ei brofi eto fan hyn mae'n methu. Mae'n methu'n ofnadw. Fe a Sarai i wraig Mae'n ildio. A mae hynny'n arwain at dioddef am dianghenraid i bawb. A fi'n mynd i gymhwyso hwnna'n sydd i ni'n ymarferol. Dim eisiau ni fod yn clyfar iawn yn cymhwyso hynny. Oes e. All ni gymhwyso fe mewn dwy ffordd yn ymarferol. Yn gyntaf, i ni yn unigol. Ydyn ni ddim tu hwnt i gwympo, ydyn ni, fel Cristnogion. Mae Abram yn methu, i ni'n methu. A dyma'r wers, yn dyfe, does dim un ohono ni yn gallu haeddi fod yn hunan hyderus. Does dim un ohono ni ystafell yn gallu mentro i fod yn, beth yw'r gair yng Nghymraeg, dwi'n yn siŵr, complacent, yn ddi-hyd, i feddwl yna fe, dydw i ddim yn mynd i gwympo. Dydy hyn ddim yn mynd i effeithio arna i. Dydw i ddim yn mynd i gwympo i bechodau i gweld o'n cwmpas i. Ni'n edrych ar Abram fan hyn o Sarai, a byddech chi'n meddwl, bobl bach, sut all nhw fyw fel hyn? Sut all nhw wneud hyn? Ond roedden nhw'n gredinwyr. Ni wedi gweld Abram lan fan hyn. Ac eto, dyma fe yn cwympo i bechodau ofnadw. Mae'r potensial yn ni gyd, ffrindiau. Mae'n calonau ni gyd. Yma a'r potensial i wneud y pethau gweitha. O'r galon, yma'r pethau hyn yn dod mas. Heb yr arglwydd, heb nerth yr arglwydd, pwy a wyr beth all ni'n neud? Gofio beth mae Paul yn cynghori. Am hynny, hwn sydd yn tybied ei fod yn sefyll, edryched, na syrthio. Mae eisiau ni weddio, ond os mae eisiau ni wylio a gweddio yn wastad. Yn enwedig, pan i ni'n cael profiadau fel cafodd Abram ym Mhenod 15. Ydy fe, pan i ni lan, pan mae pethau'n dda, mae rhaid i ni wylio pryd hynny. Achos yn aml, dyna'r lle mae diafol yn dod mewn ac yn ein baglu ni. Ond wedyn yn ail, mae eisiau ni gymhwyso hyn yn ein agwedd tuag at bobl eraill. Cariad, dyfed, tuag at pobl eraill. Os yw pobl eraill yn cwympo, Cristnogion, fe fydd Cristnogion yn cwympo. Fel y cwympodd Abram. Ein ni beidio bod yn rhy gyflym yw beirniadu nhw ac yw diystyrru nhw. Mae'n ddigon hawdd i ni feddwl yn diwedd, wel, dydy e ddim yn Gristion. Dydy hi ddim yn Gristion. Gall Abram ddim fod yn Gristion os mae'n gwneud hyn. Os mae Sarai yn gwneud hyn, yw morwyn hi, all hi ddim fod yn Gristion. Ond mae yn gredadyn. Chi'n gweld, dyw e ddim lan i ni. Mae'n balans ydy e. I ni moyn hyrwyddo sancteiddrwydd. Ydyn. Mae'n bwysig. A wedi gyda ddi yma, ein bod ni'n hyrwyddo sancteiddrwydd a bod ni'n pwysleisio hynny mewn Cristnogion. Bod Cristnogion yn byw yn sanctaidd fel mae'r arglwydd yn sanctaidd. Ac eto,
os ni'n gweld rai yn cwympo, bod ni ddim ag agwedd beirniadol tuag at dynt. Os ydyn nhw'n edifarhau, a bod ni yn arwain nhw i edifarhau, y fydd Duw yn ei derbyn nhw eto. Yn drydydd wedyn, a dyma'r prif peth fi'n credu yn y benod bawb. Dyma beth i ni moyn canolbwyntio arno fe, oherwydd dyma fi'n credu yw wers y benod i ni. Ni wedi gweld y gwasgedd sydd arno ni, ac ni wedi gweld methiant sydd yno ni am bobl eraill. Ond yn drydydd, datrysiad. A ni'n rhoi hwnna mewn dyfynodau. Iawn, datrysiad. The solution. Mae Sarai yma yn dod lan gyda chynllun. Yn dydy. Y gwasgedd, dim plant. Dyw wedi addo, dim plant yn dod. Dyn ni'n mynd yn hyn. Mae'r cloc yn ticio'n. Mae Sarai yn dod lan ar syniad yma. Cynllun. Yr awgrym. A mae weld yn synhwyrol. Iawn? Mae weld yn synhwyrol. It's a sensible plan. Mae'n ymarferol. Roedd gan Sarai forwyn, Hagar. A mae'n dweud, wel, clyw na wy'n mynd rhy hyn. Cer at Hagar. Ac yn yr diwylliant yma, grandewch yn ofalus arna i, yn y diwylliant yma, Hen Testament, roedd gwneud hyn yn gymdeithasol dderbyniol. Fod gŵr yn gallu mynd a cael cyfathrach gyda morwyn i wraig, a byddai'r plentyn hynny wedyn yn eiddo i'r tad, i'r teulu. So o fewn y cymdeithas, o fewn yr amser hyn, bod yn sôn o'n rhyfedd i ni ac yn anghywir, o fewn y gymdeithas, roedd e'n gywir. Cofyn nes ymlaen, fe fydd wyr Abraham, Jacob yn neud yr un peth gyda Lea a Rachel a'r ddwy llaw forwyn fyna. Roedd e'n dderbyniol. Felly, dyma'r syniad. Ac fel o'n i'n dweud, oedd ei weld yn datrysiad perffaith i'r broblem. Ond roedd un diffyg yn y cynllun. Un naw. One flaw. Yn cynllun Sarai. Doedd dim lle i Dduw. Doedd dim lle i ffydd. Dyma dyn yn ceisio rhoi help llaw i Dduw. Dyma'r DIY yn dod mewn. Dyma'r do it yourself. Gall Duw ddim wneud dim byd, felly mae'n rhaid i ni wneud e. Mae'n rhaid i ni gymryd y cam. Gwrthod aros i Dduw. Dyna'r drwg. Dalwch ar hynny. Gwrthod aros i Dduw i weithredu. Gwrthod disgwyl. Am y cymhellion y ddau yn dda. Y cymhellion Sarai yn ardderchog. Mae moyn i'r plentyn ddod. Ond beth bynnag nad yw o ffydd, pechod yw. Nawr yn bedwerydd, canlyniad hyn. Ac mae'r canlyniad yn drychu'n ebys yn dydy. Mae Hagar y forwyn yn cael ei camddrin yn ofnadw. Mae Sarai yn ffiaith i gadi, mae'n gas, mae'n i alltudio, mae'n i taflu mas o'r tŷ ar ben ei hun.
Mae Sarai yn troi yn erbyn Abram, Abram yn troi yn erbyn Sarai. Mae Sarai yn beio Abram taw I chynllun hi oedd e. Mae Abram ddim yn sefyll lan amdano ei hun. Dwi ddim yn actio fel dyn o gwbl. Mae'n jyst yn golchi ddil o'r holl beth. A mae'r holl beth yn ddryswch ac yn mes ofnadw. A mae'n gywilyddus yn dydy. A mae I gyd, I chi'n gweld, mae I gyd yn deillio o y ffaith bod Abram a Sarai wedi gwrthod aros ac wedi gwneud I hun. Do it yourself. Nawr, chi'n gweld ffrindiau, dyma sydd yn digwydd pan I ni'n cynllunio heb Dduw. Does dim ots pa mor resymol yw ein cynlluniau, does dim ots pa mor dda yw'n cymhellion. Os nad yw Duw yno fe, os nad ni'n rhoi lle I Dduw, os nad ni'n ymddiried yn niw am y peth, mae'n mynd I arwain at fethiant a drwg. Ac I ni gyd, ffrindiau, yn gwybod am hyn, ydyn ni. O'n gobeithio mae'r ysbryd glân yn cymhwyso hwn I'ch amgylchiad chi, achos mae yna gant o amgylchiadau yn eich bywyd chi fel yn y mywyd I, le mae hyn yn dod mewn. I ni gyd yn ffeindio fe'n anodd I aros I Dduw. Mae Duw yn addo I ni, ac I ni'n goffod disgwyl, dyna yw'r ffydd yn yr achos yma. I ni'n goffod disgwyl amdano fe, disgwyl oddi wrtho fe, a ni'n ffeindio fe'n anodd, a dyma'r gwasgedd I ni roi help llaw I Dduw, I ni wneud I ni ddibynnu ar ein deall ein hunain. Allan ni gymhwyso hyn mewn cymaint o gwahanol achosion concret. Cristnogion ifanc sydd am briodi. Mae'n wasgedd yn diwedd. Mae Duw yn disgwyl, mae Duw yn addo arwain. A mae Cristion ifanc yn teimlo'r gwasgedd. Yn wedig yn y gymdeithas yma. A mae eisiau aros. Aros nes bod Duw yn dod â'r person iawn. Mae'r gwasgedd yna I do it yourself. Ffeindio rhywun. Wel, mae Duw yn araf fan hyn. Duw ddim yn darparu ar yng nghyfer I. Mae Duw wedi anghofio amdani. Falle dylse fi trio. Falle bod Duw yn disgwyl I fi. Falle dylse ni ddechrau mynd a chari gyda'r person yma sydd ddim yn credu. A mae Duw yn dweud aros. Aros. Paid ymddiried yn dy allu yn dy ddeall dy hun. Neu Cristnogion sydd yn rieni. Mae Duw yn addo I weithio yn ein plant ni. Ond wedyn mae blynyddoedd yn mynd. Ys dim byd yn digwydd. Wedyn mae gwasgedd yma'n dod arna ni. I bwysio bethau. I wasgu ar ein plant. I wasgu arnyn nhw I broffesu neu beth bynnag. Yn hytrach nag disgwyl oddi wrth yr arglwydd. Aros oddi wrth y fe. Cristnogion, cyffredin, Cristnogion fel chi a fi, mae Duw am I ni cael ein sancteiddio. Ac I ni am cael ein sancteiddio. I ni am fod yn debygach I Iesu Grist. A mae'r gwasgedd yma'n dod arna ni I gymryd rhyw gimmicks, I wneud rhyw quick fix Cristnogaeth. Quick fix sancteiddrwydd. Tra bod Duw yn dweud, na, jyst cadw at y ffurf rydw I wedi rhoi, sef darllen y Beibl, gweddio, moddio'n gras, mynd i'r cwrdd, gwneud y pethau hynny. Disgwyl trwy hynny. Yr eglwys. Bobl bach mae'n neges fan hyn i'r eglwys yn y dyddiau yma. Sy'n wir. Gwasgedd ar yr eglwys. I ni moyn gweld pobl yn cael ei achub. I ni moyn diwygiad. I ni moyn y lle yma'n llaw.
A mae pobl ar cymhellion da wedi, dyw ddim yn dod. Dyw ddim yn gwneud yn byd. Gwasgedd yn dod, mi eisiau chi newid pethau. Mi eisiau chi newid y neges. Dyw ddim yn defnyddio'r neges. Dyma ni a gwasgedd. Do it yourself. Dyw ddim yn ei, rwch heb llaw iddo fe. Mae Dyw yn dweud, cadwch chi at pregethu'r efengil. Cadwch chi at pregethu'r gair. Newid dylliau. Mae eisiau newid y dylliau. Mwyn cael pobl mewn, achos dyna yn gweithio. Do it yourself. A chi'n gwybod beth yw'r un mwyaf cyffredin, ffrindiau? Hwn yn un i gyd. Sut dyn ni'n gwneud hyn? Sut dyn ni'n methu fan hyn? Amla. O wireth chi. A ni chi'n mynd trwy'r dydd heb weddio. Dyna'r arwydd pennaf. Dyna chi pechod Abraham a Sarai. Chi'n mynd trwy'r dydd a dych chi ddim yn gweddio. Do it yourself. Bys eisiau gweddio arno chi. Mae'r adnoddau gyda chi. Chi'n gallu gwneud e. Chi'n gallu dibynnu ar eich gallu eich hun. O ie? O ie? Gan ni orffen trwy ddoi beth. Dau beth sydd yn bwysig i fi nodi. Gynta cysur i ni. Mi gweld Abraham yn methu fan hyn fel i ni'n methu. Dyw'r arglwydd ddim yn rhoi lan ar Abraham na Sarai. Diolch am hynny. Mae Dyw dal i reoli yn dyw e. Mae'n cwrdd â Hagar. Dim di edrych lot ar yr hanes yna. Ond mae Hagar yn mynd i ffwrdd. Ond mae'r arglwydd yn ffindo hi gynta. Mae hwn yn dda. Dyllenwch yr hanes, mae'n gred. Ffordd mae'r angel yn dod ac yn ffeindio Hagar. Dwi ddim yn rhoi lan arni hi. Ond dwi ddim yn rhoi lan ar Abraham a Sarai chwaith. Mae'n dweud o Hagar i fynd nôl ac i ymostwng. A chi'n gwybod, dyw'r addewid ddim yn mynd i gael ei dorri. Mae Isaac yn mynd i ddod. Gweithio Ishmael. Gweithio do it yourself. Mae Dyw dal yma. Ein bod ni yn pechu ffrindiau. Dyw hynny ddim yn fforffedu ein iachawdwriaeth. Diolch am hynny yn fe. Mae Dyw yn abl beth yw'r adnod. Mae Dyw yn abl i adalu y blynyddoedd hynna a ddifaodd neu difethodd y ceiliog redyn i'r locustiaid. Diolch bod Dyw. Mae Dyw dal yn wiredwr i Abraham a Sarai, a mae yna maddeuant eto iddyn nhw, a mae yna ddechreuad newydd iddyn nhw. A pan i ni'n methu, diolch i Dduw. Mae yna faddeuant i ni os ydyn ni'n edrych farhau. Ond yn ail wedyn, cyn gorffen, mae'n bwysig nodi hyn. Os mae yna gysur, ond mae yna rybydd hefyd yn hyn. Gallai rhywun feddwl, wel na fe, os mae Dyw yn maddau, wel does dim ots den, does dim ots os fi'n cwympo, achos mae Dyw yn maddau. Does dim ots os fi'n methu, achos bydd Dyw yn sort fy mas yn y diwedd. Na, allwn ni ddim dweud yna. Mae hwnna'n gam syniad. A ni'n gweld y fan hyn. Chi'n gweld fe ddath Ishmael. Ac roedd Ishmael yn ddraenau yn ystlys Abraham weddill i fywyd e. Ac mae cymaint o boen yn mynd i ddod i Abraham, a nid jyst i Abraham, ond i ddisgynyddion Abraham, oherwydd Ishmael. Oherwydd o'r Ishmaeliaid, ar o Ishmael mae'r Ishmaeliaid a'r Arabiaid yn mynd i ddod. Allech chi ddweud fod canlyniad pechod Abraham a Sarai fan hyn dal gyda ni yn y byd. Mae'r holl problemau yn y dwyrain canol rhwng yr Arabiaid a'r Iddew yn deillio fan hyn. Mynd reit nôl fan hyn. Mae pris petrol yn mynd reit nôl i fan hyn, yn cael ei effeithio gan y digwyddiad yma. Chi'n gweld, fe gafodd Abraham faddeuant, a Sarai, ond oedd dal oblygiadau i'w pechod nhw. Ac mae'r un peth i ni,
os y'n ni'n methu, diolch i Dduw byddai maddau bydd. Ond mae'n oblygiadau sydd yn ddychrynllyd i bechod. Ac maen nhw'n hyll. Beth ni wedi canu gyda'n gilydd wrth i ni weddio. Ni wedi canu hyn rhywbeth dylen ni weddio bob dydd nac arwain ni i brofedigaeth. Neithi'r gwared ni rhag drwg. Amen. Amen.